Amen. Let's start while we're warming up our instruments and our vocal instruments as well. We'll just start with a very short prayer. We're just waiting for the rest of our team to come. Beth, you happy? Good morning, welcome, welcome. So we'll just start with a short prayer and then we'll go into our first few songs, and then we'll go from there until our service today. So let's pray. Everyone close your eyes and let's pray. Heavenly Father, I thank you and praise you for your marvelous wonders. I thank you for this brand new day of prayer and praises. I bless your name at all times, and my lips will speak of your works. I praise you, Lord, for this is where my help and strength comes from. Situations and circumstances that come against us, we praise and worship the Lord and go through these storms of life surrounded by angels who are the messengers who send forth to protect us. Thank you, Lord, for we are covered by the blood of Jesus, and we know that we are citizens of heaven. And Lord Jesus, we invite you to be a citizen in our hearts, and we know that the weapon that is formed against us will prosper. We praise your name as we continually go through this morning with our daily routines, with praise and worship, and as we continue our day to fall asleep at night. I will continue praising your name, and we will continue praising your name as long as there is breath in our bodies. We praise thee in the mighty name of Jesus, we say, Amen. Well done. All right, let's start with our first song, because God is good. God is good. All the time. And all the time. God is good. Absolutely wonderful. So as we start our song, I'd like to invite everyone to stand if you're happy to stand. If you want to sit, you can sit. But if you'd like to, I'd like to see everyone standing. Michael, come to the front. All right, we're going to start with God is Good, and the music's up there. We're going to get everyone to just try and sing the song as loud as possible so that the neighbors can hear us and want to come and join our church too. All right? little bit more, I think, so we can wake up. So with that, we thank the Lord for this first song, and we're going to continue. It just means that we can overcome these challenges. And we thank God for His glory, because He's glorious. Amen? That's right. Let's sing, You Deserve the Glory. Is it working? Okay, let's test loud, guys. Whispering test doesn't work. Yeah. I seem to be the only one working. Who's there? Test, test, test. Test, test. Everyone say hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. God is good. All the time. And all the time. God is good. Amen. Is God glorious this morning? Let's give thanks and praise to Him, because through music we're able to just fill our hearts with all that joy. Let's move, make room for Jesus. As we come in, everyone come in, come into praise and worship. Welcome, welcome. Turn to the person next to you and say hi and introduce yourself. Yeah. Excellent. Turn to the person on the other side and introduce yourself. Tell them who you got by the McDonald's after church. Excellent. Test, test. Beautiful. Here we go. Let's sing. Should we try that one more time, Papu? Or are we good to move on? Whatever you think. Okay. I think let's just continue on to the next song. And we're going to sing You Deserve the Glory. We're slowing it down a little bit and we're inviting everyone just to sing along. I'm sure everyone knows this song. So let's get ready to sing the next song. Girls, we good? Move forward, don't be shy. Girls? Test. everyone's voices have been warmed up and we're all ready to get into our upbeat part of worship. How are we feeling, everybody? How are we feeling, everybody? Yeah, that's it. We're going to bring it up a notch, and we're going to ask our Loto Tonga kids to help us with our Loto Tonga Mount Roskill kids to come and help us with this next song. Let's have the girls first row come up to the front here. When I say girls, I mean everybody over there. Sorry, this whole row. Boys, come. Come to the front. Come on. Put your hands together for Loto Tonga Mount Roskill. I know. Usually they're not this shy. Do you want me to introduce you two separately? Because I can. Come on up here. Awesome. Now stand here. Stand here. Move along. Move in the middle. Sophie, in the front. Yeah. Okay, let's not be shy. Take two steps forward. One, two. That's the one. I'm gonna sing a bit of an African beat type of song for you. And I invite you all to follow the actions that Enoch is gonna show us. So everyone follow Enoch's actions. Thank you, Enoch. But that doesn't mean all of you guys have to be shy. Can I move to? Nice. All right. Our next song is Bambalela. Can everyone say Bambalela? Bambalela. One more time, Bambalela. Tati, how do you say the next word? Jesu Bambalela? Jesu Bambalela. One more time, louder. Bambalela. Jesu Bambalela. Amen. We're going to sing this song. We've got a few actions. We ask you all, if you can, stand up. Let's feel the music and let's follow the actions as well. Okay, stop the music. Stop the music. Can we ask Hikofua Maufahau boys to come in? They are dancing from All right, I love the music. I love that you guys are feeling it from there. Put your hands together for the boys. All right. And with all those beautiful actions, I want to ask you to come and stand in the front here to show everyone that this is how you move. Come on. Right to the front here, in front here. The kids first. I'm sure at everyone's ʻapitanga, you all understand that our theme and our goal at the end of this weekend is to know where we're gonna be citizens of. So I'm sure after today's service, after today's worship, our application to heaven should be approved. So let's go into the next song. I invite you all to join in with the song as we warm down. It's the warm down song. Citizens of Heaven. worshippers. It's a concert. I hope you enjoyed that song. We just learned that this morning. So look at how talented we are. Thank you, Tevita, for your solo part. I was gonna do the solo, but didn't realize you were. All right, we're moving on to our next song, Tala kia Sīsū. I know that I'm leading this all in English and then I tried to say it in Tonga, but I want this to be my ako lea faka-Tonga. But tau tala kia Sīsū ʻetau ngaahi loto, ʻa e meʻa ʻoku tau loto ki ai. Let's give it all to Jesus. He's the one who will carry our burdens. That's why he died on the cross. He's stopping us from all the sins. He's died for us so that he can wash away all our sins. So let's give it all to Jesus. Everyone say amen. Amen. Jesus is Lord. And so let's give him all the praise and glory. Amen, Bea. Bea makes me happy every time I see her. If you wanna get up, let's move to the song. know how to say it? Drugs and alcohol. But what? Tapu, here we go. This is what I'm going to do in Tongan. I pretend I know. Tona tapu, tapu e inu, inu kava mālohi, ʻo e faitoʻo kona tapu. So we're trying, so this is raising awareness for the consequences of drugs and alcohol. And I'm sure at all of your branches, you would have had some testimonies spoken yesterday. We had two amazing speakers at Loto Tonga yesterday. I saw that Keamoni had a speaker there. I saw Tafaʻahau had some speakers as well. So I hope that each and every one of those who had testimonies is able to touch or raise awareness for all of you children. It's affecting our kids. It may not affect you directly, but through parents or friends, parents or friends who are going through this. So we're going to sing Kātoa Hiva Fiefia. So I want everyone to stand up, shake your bodies, because we're going to sing Kātoa Hiva Fiefia, because we were so touched by all the testimonies. Let's see everyone. Let's all stand up, especially the ones in the back row. And if you've just come in, welcome. All right, let's stand up. Nice. Finally, finally. All right, let's stand up. Is everyone standing? You don't have to stand if you don't want, for those The back row standing? Yeah, okay. I can't. And if you feel like you want to use the aisles, Malakai from Tafaʻahau in the back row, stand up. Okay, we're getting a crowd for this one. this is a song that relates to our theme for this weekend, and I hope that you all enjoyed today's worship. Everyone say hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you. Let's finish off with this song and then we'll have a closing prayer. Sitiseni, kuo maʻu homau pasipoti ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mau hapai atu kimautolu, tuku ke kei langilangiʻia ʻemau moʻui ke fai ai e fakafetaʻi ʻo ia. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻE ʻikai fakahalaia ʻetau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau ʻi ho lotolotonga maʻu pē. Fakapapauʻi ai homau sitiseni pea mo homau mēmipa ʻi he puleʻanga taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 596 himi ke tau hifo. Sīsū ʻAfeita ʻAlalo, Siokau Pilikimi Heni, ko homau Kapiteni koe, he kumi ʻa e fonua lelei, ʻAfe mai ā, ʻAfe maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. Fakafetaʻi kia Sihova, ngaahi puleʻanga kotoa. Fai hono fakamālō ʻe he ngaahi faʻahinga. He ko ʻene ʻofaʻi kitautolu ʻoku fuʻu kaukau. Moʻoni ʻa Sihova ʻoku taʻengata. Haleluia. Tangaki homau mata ki he ngaahi moʻunga. Haʻu mei fē homau tokoni? Homau tokoni ʻoku meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. Seuke, ʻikai ke ne tuku ho vaʻe ke ngaue. Tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai ke tule pe tokoto ke mohe. Sihova naʻa ku toʻomataʻu ko ho fakamalumalu. ʻIkai tā ʻi koe ʻa e laʻā ʻaho pe ko e māhina he pō. Tauhi koe ʻe Sihova mei he kovi fulipē. ʻIo, te ne tauhi ho laumālie. Ko e fele mo fafo. ʻE tauhi ʻe Sihova mei he taimi ni ʻo fai pē ʻo lauikuonga. ʻEla ʻElioni, ko e huafa taupotu, ko e motu atu ʻo ʻitāniti. Sihova Siaila ho huafa. ʻOtua ko e palōfitesi pea mo e tokonaki. Fakafetaʻi ko Sihova Sitikenu ʻa e ʻAfiona. Ko koe homau māʻoniʻoniʻanga. Mau kau pea mo Haʻa Takalanga. Fūmata ko ʻemau mamalu ki he hau taʻeliliu ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ha taha ke tatau, ha taha ke kākāku. Ko e Tāpuaki ʻo ʻIsileli, ʻAtonai Sihova ho huafa. Fauniteni ʻo e moʻui pea mo e fauniteni ʻo e lelei. Kau ke hiki lā homau leʻo mo homau laumālie ki he taha ʻi Sihova ka ko e ʻAfiona. Ko e tuʻi ko e taimi, ko e tuʻi ko ʻitāniti. ʻOku pelu lā e meʻa moʻui kotoa pē ke tala e langilangi mo e mafimafi ʻa e ʻAfiona. Uē, ka ko e tangata, ho pele tuʻu kanoʻi mata, ko e tumutumu ʻa e maʻimoa fakatupu ʻa e ʻAfiona. Mau hū lā atu ʻEiki, ʻunuʻunu mālohi atu ki he taloni ho kelesi. ʻEmau toʻu ai pea mei he matavai moʻui, ke mau kai ʻi he mohu meʻa ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi mo fakamālō ai ki ho ʻAfio. Mau fakafetaʻi hoʻo ʻofa. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo meesi. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo kelesi. Ka ko e tumutumu ʻemau fakafetaʻi ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Huafa ia ikuna. Huafa lavameʻa. Huafa ia fakatau ai kimautolu pea mei mala ki he moʻui taʻe. Mau ʻunuʻunu atu ki ho ʻAfioʻanga ʻaloʻofa mo siasi. Mau fakaʻamu pē ʻEiki, naʻe afe homau ʻelelo ke fai ʻaki ʻemau fakafetaʻi, fai ʻaki ʻemau fakamālō, koeʻuhi ko e fakakoloa kuo fai ʻe Taʻehāmai. Kei fai fua ai e ngoue vaine ʻa e ʻAfiona ka ko e siasi. ʻA e taʻahine kuo ke poloʻi, ʻa e taʻahine ʻo Saione. Fakamālō ʻEiki. Tāpuaki fakafoʻituitui. Lave ai siʻomau ngaahi fāmili. Mahuʻinga. Fakatutulu atu ʻa e tāpuaki mo e mou meʻa mo e mou koloa. Ko e sino hā mai ko e siasi. ʻOku fakamoʻoni kotoa pē ki he ngaahi palōmesi ʻo e folofola. Laka meʻa ʻa e ʻAfiona ʻoku hulu atu ia. ʻI he meʻa te mau fakakaukau pe te mau kolea. Meʻa kotoa pē ʻoku fika kātoa ʻiate koe Sīsū. Fakamālō lahi. ʻA e pilikimi kuo mau fai he taʻu ko eni. Toʻo pē ʻa e pulopula mo e fai pē mo e fakaheka mo e tangi. Tangi pē mo fakaheka pē ʻa e ngaahi pulopula. Fai ai pē mo e fakatatali. Fai ai pē mo e fakaʻamanaki. Fai ai pē mo e lotu. ʻE ʻi ai ha fua mo ha ututaʻu ʻe fai ʻi he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Tamai, mau fakamālō lahi. ʻOku kei fakamaʻumaʻulota ho Siasi Tapu. Hangē ko e ʻulu ʻo e māhina ko eni ʻoku ne pehē mai, Laumālie Māʻoniʻoni ke mau ʻi ho lotolotonga maʻu pē. He ʻoku ʻi ai ʻa e tāpuaki. ʻOku ʻi ai ʻa e moʻui. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi lelei kotoa pē. Koeʻuhi pē ke fai ai homau ngaohi ke hoa mālie ʻemau moʻui mo e tofiʻa taʻengata ʻa e ʻAfiona. Tamai, mau fakafetaʻi lahi homau laumālie. Koeʻuhi ko e kei fakalaumālie e fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Ke lelei ʻa e kātoa e lotu. Sevanga pea mo e kafa e fonua. Fakafetaʻi lahi homau laumālie. Ke laumālie ho pani. Tauhi Sipi Lahi ʻo e Siasi, ʻe tangataʻeiki palesiteni. Faifekau Gilbert Māhina. Susana kae ʻumaʻā e fānau pea mo e fāmili mo e fanga mokopuna. Kei fai pē ʻa e tuʻu mo e taukau. Tuʻu he teletele kanga. Fakataulama ʻi he kosipeli pea mo e lotu lelei ʻa e ʻAfiona. Hifo ʻaki mai pea mei ʻitāniti ha tāpuaki. Ha koloa fufū, mo ha koloa makehe. Fakakoloaʻaki ʻa e tataki pea mo e lotu ʻoku fai ʻe ho sevāniti. Siʻi kau tangataʻeiki faifekau mālōlō ē, kae pehē ki he siʻi kau faifekau ʻo e Siasi. Kei fai hono tauhi mo hono fafanga ʻa e ngaahi tākanga tapu ʻa e ʻAfiona. Mau kole ha monū. Mau kole ha tāpuaki mo e koloa. Fakaʻuha mei langi. Tali ʻa e honau koloa. Tamai, mau fakafetaʻi lahi koeʻuhi ko e sētuata lahi ʻo e vahefonua mo haʻa sētuata. ʻIkai ngalo ʻemau lotu e kau maʻu lakanga ʻo e ngaahi vāhenga ngāue ʻo e Siasi Fakatahataha ʻi Nuʻusila mo ʻAositelēlia. ʻEiki, ʻoku ʻi ai e lotu mavahe he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e Sekelitali Lahi ʻa e kolotu. Pehē ki he talēkita ʻo e Potungāue. Kae ʻumaʻā e kau taki Potungāue. Kae pehē ki he kau taki ʻapitanga mo e kau faiʻapitanga ʻi he taʻu ko eni. ʻEmau fakaʻamu pē ʻEiki ke hā fua ʻa ho ʻofa pea mo ʻitāniti ʻi he moʻui pea mo e ngāue ʻoku fai ʻe he talēkita. Kae ʻumaʻā e Potungāue Faka-Kalisitiane mo e ʻEvangelio ʻo e Siasi. ʻEmau fakaʻamu pē naʻa hoko ʻemau fānau ko e kau tisaipale ʻo e kuonga. Tuʻu he tafe, taukave maʻa e ʻAfiona. ʻEmau lotu ʻe Tamai, hifo fua mai ha tāpuaki. Fakakoloa kinautolu. Faifai tangata mo e faifai fefine. ʻIsa ʻikai ngalo ʻinisipēkita, kae ʻumaʻā e kau pule lautohi ʻo e ngaahi vāhenga ngāue. Kau ʻā motuʻa ʻo e lotu, kau tangataʻeiki, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki. Fakaʻutoʻutanga e fatongia he lotu. Mau tekaki mo fufua kinautolu ki he ʻAfiona. Mau lotu maʻa ho Siasi. ʻA e mīsini kuo fokotuʻu he taʻu ko eni. fakaʻamu ke mau hoko ko e kau mateaki. Ke fai ʻa e fekau pea fai mo e tuʻutuʻuni lahi ʻa e ʻAfiona. Ka ke tupulekina pea moʻui ʻa e siasi ʻa e ʻAfiona. ʻA e siasi fakatahataha ʻa e kakai Tonga ʻi Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Mau hoko ai ko ha kau tisaipale feʻunga. Ha kau tisaipale faitonu ki he ʻafio ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki ʻoku kei vilingia pē funga taufaʻāhau ʻo e motu ʻo e siasi. ʻO mau tauhi ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke mau masiva. Fakafetaʻi ʻoku kei tuʻutai ʻa e vīsone ʻo e siasi. Ke mau hoko kotoa pē ko e kau mēmipa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ʻEiki, fai teunga ʻemau moʻui. ʻOmi e koloa, ʻomi e poto, ʻomi e folofola. Koloa ia ʻo e siasi fakatahataha. Pea ko ia mau piki ki ai. Mau ʻilo ai hoʻo ʻofa. Mau ʻilo ai e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻilo naʻa lava ke fakapapauʻi ai ko e tangataʻi fonua kimautolu, ko e sitiseni kimautolu ʻi he puleʻanga ʻa e ʻAfiona. Tamai, ʻoku fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona. Mau fiefia he mau kole fakamolemole kiate koe. Tō lafalafa pē ho ʻao ʻAtonai. Fai pē mo e fakaefuefu. Fai mo e kole fakamolemole fakamātoato. Kula ʻahoʻaho e hia ʻEiki. ʻIkai lava ke kei fakamatalaʻi ʻemau ʻutu mo lilingi, ʻemau vaʻinga ʻaki ʻa e ʻaloʻofa pea mo e meesi ʻa e ʻAfiona. Mau lea fakataha pē mo e foha maumau koloa. ʻApā Tamai, ʻoku mau fai angahala ki he langi, kae tautonu kiate koe. Mau kole pē hoʻo kelesi ʻufihia, ʻa e kelesi naʻe tafe pea mei Kalevale ho taʻataʻa ʻEiki. Fai ʻaki e fakafoʻou, fakafoʻou homau tangata ʻi loto. Kole pē muʻa ki he ʻAfiona. Fai pē homau fakamolemoleʻaki. Fai homau tokonia. Fai pē homau pukepuke ʻAfiona. ʻOua naʻa ke liʻaki kovi kimautolu Sīsū. ʻI heʻemau tō ʻo fai, pea mo e anga fai ʻemau fai ki he ʻAfiona. ʻE tuku pē muʻa ke ke langaʻi ha laumālie totonua. Langaʻi ha loto maʻa kiate kimautolu. Fai ʻaki ʻemau fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻAfiona. Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻoku mālie homau ʻaho. Mālie koeʻuhi ko hoʻo hanga ʻEiki ʻo haka ʻi Kalevale, mau moʻui ai. ʻIo, fakatau ki monū ʻa e kakai naʻe hē momona. Fakafetaʻi. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻi heni he ʻaho ni. Fai homau fakanaunau. Fai homau fakakoloa mo ʻemau fānau. ʻApitanga Tapu ʻi Kau Mālohi mo faitoʻo konatapu he taʻu ko eni. Mau fakaʻamu pē ʻEiki, toʻo ʻa e ngaahi ngaohaʻa ʻo e moʻui, ʻa mau moʻui kotoa mo ʻemau fānau maʻa e ʻAfiona. Mau lotu ʻEiki, ʻa e ngaahi folofola kuo ʻomi he ʻaho ko eni. Fai ʻaki e malanga ʻa e ʻapitanga, ko ʻemau kole, ʻEiki, lea mai hoʻo folofola. ʻAi ke taungatonu hoʻo folofola. Loto mo e ʻatamai ho kakai. Pea tuku ke mau fetaki nima ʻi he langa ho puleʻanga ʻEiki. Ko ʻemau fakaʻamu pē ke mau kau he lau fika ʻi he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Tataki ʻo fai tangataʻeiki palesiteni kae ʻumaʻā e kau faifekau. Sekelitali ako lotu kae ʻumaʻā e kau taki potungāue. Ngaahi faiʻanga ʻapitanga ʻoku mau kole pē ke toʻulu ho kelesi, toʻulu ho maama ʻi he ngaahi faiʻanga ʻapitanga ʻo e taʻu ko eni. Mau fakaʻamu pē ʻEiki, ngāue ʻoku mau fai ʻo sino hā mai ko e siasi. Ke fai pē homau silaʻi ke ʻoua naʻa toe hū ha meʻa kehe. Kae tuku ke mau mate pē mo moʻui maʻa e ʻAfiona. ʻI he fononga ʻoku mau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Tamai, mau hanga atu e ngaahi palani mo e vīsone ʻo e siasi. Kuo fakamohe mei ʻulu. Moimoi folau muʻa e ʻAfiona fakakakato. ʻIkai ngalo, tokoni sea ko e talāsiti, kau mai ko e talāsiti ʻo e siasi. Ko e kei tuʻu ko e nima ngāue ʻo e siasi. Fai tāpuekina mai mo fakasēpita e ngāue ngāue. ʻAki e ʻofa pea mo e meesi ʻa e ʻAfiona. Mau fakaʻamu e ʻaho ni, feilaulau lotu mau hiki. ʻO na hā homau tangata. Kae tuku ke fotufotuaki ʻa e ʻīmisi ho ʻAlo he mau moʻui. Tamai, ko e sevāniti ē, sevāniti taʻeʻaonga pē. ʻIkai ha tau, ʻikai ha ngū. Mole ke mamaʻo ke tonu ha laka. Ka ko e ui, ka mole ʻo fai e fai ki ai. Ko mau kole pē ʻEiki, lea e folofola he ʻaho ni. Fai homau fakanofonofo pea fai homau fakatuʻumālie mei ʻitāniti. ʻIlo naʻa lava ke tāsitapa ho ʻAlo he mau moʻui. Mau hoko ai ko e kau tangataʻifonua ʻo hēvani. ʻO te kake atu e ngāueʻanga e ʻaho, ʻe ʻau ai pē ʻa e langilangi mo e kolōlia. ʻI he ko eni pea mo e kahaʻu. Mau kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni. Huafa ʻo e Puna ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. fakataha pē ʻi he veesi hono 22. Saame 34. Ko e meʻa ʻa Tēvita ʻi heʻene liliu hono anga ʻa e ʻao ʻo ʻApimeleki, ʻa ia naʻa ne kapusi ia ʻi heʻene ʻalu. Te u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he taimi kotoa pē, ʻo hono fakamālō ē ʻi hoku ngutu maʻu pē. ʻOku ou muʻa ke viki ʻa Sihova, ka tau hakeakiʻi hono huafa fakataha. Naʻa nau hanga kiate ia ka nau maama leva, pea naʻe ʻikai peko honau mata. ʻOku ʻapitanga ʻa e ʻāngelo ʻa Sihova takatakai ki heʻene kau ʻapasia, ke fai honau fakahaofia. Ko e angatonu ʻoku lahi ʻene ngaahi mamahi, ka ʻoku hamusi ia mei ai kotoa ʻe he ʻEiki. Tāmateʻi ʻa e angahala ʻe he kovi, pea ko kinautolu ʻoku fehiʻa ki he kau angatonu ʻe tauteʻi. Tau folofola pea mei he Fuakava Motuʻa, toʻo ia pea mei he tohi ʻa e palōfita ko Selemaia, 31 ʻo e vahe, ta lau pea mei he 7 ʻo e konga ki hono 9. Ko e folofola eni ʻa Sihova, Hiki mavava maʻa Sēkope, fiefia mo fakakaukau, he ko e ʻuluaki ʻo e ngaahi kakai. ʻAi ke maʻu hoʻomou fakamālō, pea mou pehē, ʻE Sihova, fakahaofi ho kakai, ʻa e toenga ʻo ʻIsileli. Ko au eni te u ʻomi kinautolu mei he fonua tokelau, pea te u tānaki kinautolu mei he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku ʻiate kinautolu ʻa e kui mo e heke, ʻe ai mo e fefine feitama mo e fefine fāʻele fakatouʻosi. Te nau foki ki heni ko e fononga tokolahi. Te nau ō ʻo tangi, pea te u taki kinautolu mo e hū fakamātoato. Te u ʻave kinautolu ki he ngaahi tafenga vai ʻi ha hala tokamālie, ʻa ia ʻe ʻikai te nau humu ai. He kuo u hoko ko e tamai ki ʻIsileli, pea ko ʻIfalemi ko hoku ʻuluaki. ʻĒmeni. ʻAve e valahi mo e tala, pea tau ʻi fakataha. e meʻa ʻi hono tolonga ʻa Taʻengata, ko ia ʻoku ʻikai liua ʻene lakanga taulaʻeiki. Ko ia ai foki ʻoku ne mafai ke fakamoʻui ʻo feope ʻa kinautolu ʻoku haʻu ki he ʻOtua ʻiate ia. Ko ʻene moʻui maʻu ai pē ke tufekina kinautolu. He naʻe tuha foki mo kitautolu ha taulaʻeiki lahi ʻoku pehē, ha taha ʻoku māʻoniʻoni, mo ʻataʻatā mei he kovi, mo taʻemele, ha taha kuo mavahe mei he kakai angahala, pea kuo hoko ʻo motu atu ʻi he ngaahi langi. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai pau ke ne fua atu maʻana ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ha ngaahi feilaulau koeʻuhi ko haʻane ngaahi angahala ʻaʻana, ʻo hangē ko e taulaʻeiki lahi ko ia. Pea hili ia ke ne fai maʻa e kakai, he naʻa ne fai ia ke tā tuʻo taha pē ʻene ʻoatu ʻe ia ia. He ko e lao ʻoku ne fokotuʻu ke taulaʻeiki ʻa e kau tangata ha niʻihi maʻu vaivaiʻanga, ka ko e folofola ʻo e lea toki, ʻa ia naʻe hoko kimui mei he lao, ʻoku fokotuʻu ai ha ʻAlo, ʻa ia kuo ʻosi fakahaohaoa ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Folofola mei he Kosipeli, tohi ia mei he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, tohi Maʻake, 10 ʻo e vahe, mo e lau ia mei he 46 ʻo e konga ki he 52. ʻA ia pē hono lea. Pea na ō ki Selikō, pea ʻi heʻene ʻalu atu mei Selikō, ʻa ia mo ʻene kau ako, mo ha fuʻu kakai lahi, tā naʻe nofo mei he veʻehala ʻa Pātimiosi, ko e foha ʻo Timiosi, ko e motuʻa kui naʻe moʻui kole pē. Pea ʻi heʻene fanongo ko Sīsū ia mei Nāsaleti, pea ne hanga ʻo kalanga ʻo pehē, Hako ʻo Tēvita ē, Sīsū, ʻaloʻofa mai. Pea lolomi ia ʻe he tokolahi ke ne longo pē, ka ka fakautuutu ai ʻene kalanga, Hako ʻo Tēvita ē, ʻaloʻofa mai. Pea tuʻu ʻa Sīsū ʻo ne pehē, Ui mai ia. Pea nau ui mai ʻa e motuʻa kui, ʻo nau pehē ki ai, Fiemālie pē, tuku, ʻoku ne ui koe. Pea liʻaki ʻe ia hono pulupulu, ʻo ne puna ki ʻolunga, ʻo ʻalu kia Sīsū. Pea tali ʻe Sīsū ki ai, ʻo pehē, Ko e hā e meʻa ʻoku ke holi ke u fai maʻau? Pea tali ʻe he motuʻa kui, Lapu mai ke u ʻā meʻa. Pea folofola ʻe Sīsū ki ai, ʻAlu ā, kuo fakamoʻui koe ʻe he ʻOtua. Pea ne ʻā hake leva, pea ne muimui kiate ia ʻi he fononga. ʻĒmeni. Ko e fai tāpuekina kitautolu, ka mālie e folofola, kuo tau fanongo ai he ʻaho ni. Ko e ua e folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 610 ʻa e himi, ke mou kātaki ʻo lea hake ke tau hiva. ʻOi, kia vala hoku loto, kuo ne maʻu ʻa e fānau foʻou. Hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Tapu ki he ʻafifio ʻa e Toutai ʻOtua ʻo hotau lotolotonga. Tapu pea mo e potu tapu ni. Fakahuafa ko e fale fakamanatu ʻo Tāufaʻāhau Tupou Fā. Fakatapui ke malangaʻi mei ai e kosipeli fakamoʻui ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu ki he kātoa e lotu, fevanga, mo e ngaahi kafa ʻo e fonua. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni ka ko e Tauhisipi Lahi ʻo e Siasi, mo e fekau ki ʻOpeni Māhina, mo e faifekau mālōlō, kae pehē ki he kau faifekau ʻo e ngaahi vāhenga ngāue. Tapu ki he tokoni sea ʻo e Poate Kalāsiti, kae ʻumaʻā e houʻeiki kalāsiti ʻo e Siasi. Tapu ki he Sētuata Lahi ʻo e Vahefonua, kae ʻumaʻā haʻa sētuata. Tapu ki he kau maʻu lakanga ʻo e taʻu ʻo e ngaahi vāhenga ngāue. ʻI ai e fakatapu mavahe ʻaho ni. Sekelitali Lahi Ako Lotu, Laviana Tuaʻa, kae pehē ki he ʻInisipēkita Faifekau Teofilo Faʻagutu. Pehē ki he kau taki potungāue, kae ʻumaʻā e kau taki ʻapitanga ʻo e taʻu ko eni. ʻOatu e fakatapu ki he ongo faifale, faifale tangata, faifale fefine. Fakatapu atu ki he talavou mo e finemui, mo e fānau ʻo e Siasi fakatahataha. ʻE talangata ʻiate au ʻo fai tuʻu, ʻatā mo au ke fakamonū hoku koloa. Toʻo mei he ʻEiki ka kuo fakafou mai ʻene pani. Lave e motuʻa taʻeʻiloa ni he ʻaho ni. Fai ha fakamoʻoni moʻui maʻa e ʻEiki he ʻaho ni. Pule Māhina ʻoku pehē mai, Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau ʻi ho lotolotonga maʻu pē. Folofola maʻana, ʻomai ʻa e ʻaho ni, folofola malanga, kau ʻapitanga ke fai ʻaki hotau poleʻi. Toʻo pē ia pea mei he lēsoni naʻe lau. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Maʻake, 10 ʻo e vahe, pea ko e 50 ʻo e veesi, ʻoku hā e tuʻunga lea ni. Pea liʻaki ʻe ia hono pulupulu, ʻo ne puna ki ʻolunga, ʻo ʻalu kia Sīsū. Pea ne liʻaki ʻe ia hono pulupulu, ʻo ne puna hake, puna ki ʻolunga, ʻo ʻalu kia Sīsū. Ko ʻetau folofola malanga he ʻaho ni, kau ʻapitanga. ʻI ai ha ʻaki kaveinga fokotuʻu ke fakamaʻunga ki ai e malanga he ʻaho ni, ʻoku pehē hono fakalea: Tukuange, puke maʻu kia Sīsū. Let go, but hold on to Jesus. Let go, but hold on to Jesus. Tukuange, ka ke puke maʻu ʻa Sīsū. Ko ʻetau kaveinga malanga ia. Fakafetaʻi hoku laumālie ki he ʻEiki. Kau ʻapitanga kae ʻumaʻā e kāinga Siasi fakatahataha he ʻaho ko eni. ʻE kei hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatoka ʻi hotau hala fononga e ngaahi tāpuaki. Tangataʻeiki Palesiteni, mālō e lotu. Tau sio pē ki he tāpuaki, tau kei moʻui. Fakafetaʻi ʻa e laumālie ki he ʻOtua, kautaha kolotu, kae ʻumaʻā e kautaha ʻevangeliō. Talēkita mo Potungāue. Fakamālō atu e lotu. Fakamālō atu e tuʻu tafaʻaki pea mo e poupou he kau ngāue. Fai ai e fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. E talanoa ko eni fānau kau maʻutanga ʻoku tau lau he ʻaho ni. Ko e foʻi afoʻi talanoa naʻe kamata he Palesiteni ʻi he malanga ko ē Sāpate konifelenisi. Hanga ʻe Sīsū ʻo folofola he lelei mai ʻa e tokāteline pea mo e ʻulungaanga ʻo e puleʻanga. Naʻe fakamamafaʻi ʻe he tangataʻeiki ʻi he uike naʻe malanga he konifelenisi, ko e tokāteline ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻe hoko pē ʻa e ua ko e taha. Pea ʻikai ngata ai, tokāteline hono hoko, ke tau hangē pē ko ha fānau, ka tau maʻu e puleʻanga. Tau fononga mai ai he ngaahi tokāteline. Hoko mai ki he talavou koloaʻia, e tokāteline ko e muʻomuʻa ko ia e muimui. Talanoa e uike kuo ʻosi, ko e nofo he tafaʻaki ʻo Sīsū, kuo pau ke mole moʻui ia, kae maʻu hoto nofoʻanga. Aʻu mai ki he fakaʻosi ʻo e ngaahi talanoa, kuo kite fakamoʻunga mai e kolosi mo Kalevale, kuo ʻuakai mai e kau maʻu mafai mei Selusalema. Ka hangē ko e talanoa ʻa e tohi ʻAisea, tuʻutuʻu pē fofonga ʻo Sīsū, tuʻutuʻu pē. Tuʻutuʻu pē koeʻuhi ke haʻu ki he fakalāngilangiʻanga ʻo e ʻAlo, ko e pekia he kolosi. Naʻe tuʻutuʻu pē, naʻa ne ʻai pē hono fofonga ke hangē ha maka hunu. Koeʻuhi fānau naʻe sio mai e ʻaho ni. Naʻe sio mai e ʻaho ni. ʻE ʻi ai e toʻutupu ʻo e Siasi Fakatahataha fiemaʻu ke nau hoko ko e kau tisaipale ʻo e kuonga. Fai mai e fononga ʻa Sīsū, fou mai e kolosi ʻe tolu. Meʻa ʻoku mālie ai e founga ngāue ʻa e ʻEiki, tangataʻeiki palesiteni, kau mai kau faifekau, kau ʻapi. Neongo ʻa e tuʻu faleloa mai ʻa e faingataʻa, naʻa ne kei sio pē ki hono tokoua. Neongo ʻa e vela mo e ʻaʻafu mai ʻa e faingataʻa ʻo e kolosi, naʻa ne kei fakatokangaʻi pē ʻa kinautolu naʻe tuʻutāmaki mo moʻu faingataʻaʻia. Pea ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, feʻiloaki ai pea mo e tamaioʻeiki ko Pātimiosi, ko e foha ʻo Timiosi. Kau e kalanga, tangi, tangi e tamaioʻeiki ko eni naʻe kui, fakapoʻuli hono fofonga. Sīsū ko e hako ʻo Tēvita, ke fai hoʻo fakamoʻui. Tō ʻetau folofola malanga he ʻaho ni. Naʻa ne liʻaki hono pulupulu, ʻo ne puna ki ʻolunga, ʻo ʻalu kia Sīsū. Kaveinga malanga, ʻApitanga Tapu Inu Kau Mālohi ʻo Faitotonu ʻi he taʻu 2024. Let go. But hold on to Jesus. Tukuange, ka ke puke kia Sīsū. Fakakaukau kuo ʻomi e folofola he ʻaho ni pea ʻoku ʻaonga pea mo e taʻau e fononga pea mo e vaka ʻo e siasi. Let go. Liʻaki. Tukuange. Tangataʻeiki palesiteni, ʻoku ou tui fakapapau, ʻikai ke toe veiveiua ʻeku tui. Ko e taʻu eni hōifua ʻa e ʻEiki. Ko e taʻu eni ke tukuange ai e pōpula. Ko e taʻu eni ke tau moʻui ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e taʻu eni, he ko e kuonga fakaʻosi eni. E kuonga ʻo e siasi, e kuonga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻoku mahino, mei he fononga ʻoku tau fai, ʻoku teʻeki pē ke tau tukuange kakato e vaka ʻa Sīsū, tangataʻeiki. ʻOku teʻeki pē ke tau lava ke tau tukuange moʻoni Teʻeki ke tau lava ʻo tukuange moʻoni ki he ʻEiki ʻetau moʻui. Ko ʻetau fakaʻamu ke tau hoko ko e kau sitiseni ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ka kuo pau ke tau liʻaki. Kuo pau ke tau siʻaki. Kuo pau ke tau fakaliliʻa ki heʻetau moʻui ʻi he Kōviti ni. Kau ʻApitangi, talanoa e kau fakatotolo Tohi Tapu, ngalingali ko e kiʻi meʻa pē ʻe taha ʻa Pātimiosi naʻe maʻu. Kui, ka ko e kiʻi pulupulu. Ko e kiʻi meʻa pē ʻe taha naʻa ne maʻu. Naʻe hoko e kiʻi pulupulu ko hono kafu ʻo ka momoko ʻa e pō. Ko hono kiʻi pulupulu, ko e ʻofaʻanga ia ʻene moʻui. Taha pē. ʻOku fakatokangaʻi e talanoa ʻa e talavou koloaʻia. Folofola naʻe fai ʻe Sīsū, toe pē meʻa taha. Toe pē meʻa taha. Fakatau hoʻo koloa, tuku ʻa e masiva pea ke haʻu ʻo muimui mai kiate au. Hangē ko e ngaahi talanoa, ko e toki tokotaha ia naʻe haʻu kia Sīsū, pea foki kei mamahi, fakamamahu ʻa e talavou koloaʻia. ʻOku fakatokangaʻi e talanoa ʻo e ʻaho ni. Ko e meʻa ʻe taha eni naʻe kei fakatuai ai ʻa Pātimiosi mei heʻene maʻu e fakamoʻui ʻa e ʻEiki. Fakatokangaʻi hono liʻaki e pulupulu, kau ʻApitangi, ʻoku teʻeki ke ʻā e mata ia ʻo Pātimiosi. ʻOku kei kui pē. ʻOku teʻeki ke ʻā hono fofonga ʻoʻona. ʻOku ne fanongo ki he leʻo ʻo e fakamoʻui. Fanongo ki he leʻo ʻo e fakamoʻui. Talamai, liʻaki. Hā e meʻa ʻoku ne kei taʻofi kimoutolu? Hā e koloa ʻoku ne kei fakanenefu hoʻo sio ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Kau ʻApitangi, ʻi he taʻu ko eni, ko ho tuʻunga, ko ho koloa, ko ho hingoa. What's stopping you from letting go? Because you know Satan doesn't want you to let go. He wants you to just be there. He wants you to continue doing his work. He doesn't want you to live. He doesn't want you to know that you are a child of God. He doesn't want you to know that you are made in his image. Satan doesn't want that. But today, if there is something in your life that's still keeping you back, just say, "In the name of Jesus, I rebuke you. In the name of Jesus, I rebuke you." Liʻaki ʻa e pulupulu. Mou ʻilo ʻekonōmika puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo pau ke mole hoto kita, mole hoto fāmili, mole hoto kāinga, mole e tupe kotoa, ka te maʻu kotoa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻekonōmika ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. You have to lose everything, siasi fakatahataha, in order to gain everything. You have to lose everything. But if Jesus is there, you still have it all. Ko e talanoa ko ē ʻo e ngaahi kosipeli ki he fakakaukau ʻo e ʻaho ni. Maʻake vahe 8 talamai ai, hā e ʻaonga ke ke maʻu e meʻa kotoa kae mole ho laumālie? What use is it if you have everything in the world but you lose your soul? Ko e māmani ko eni mo e moʻui ko eni, fānau. Mole, tau lea Tonga ko e mahu mole. Ko e mahu mole eni. Neongo ʻene mahutafea ʻa e koloa mo e tāpuaki ʻoku tau sio ki ai fakaekakano, but it's all going to end. ʻE ʻosi ia. ʻE ʻosi ia. Pea ko ia e pole ʻoku fai he malanga ʻo e ʻaho ni, liʻaki, tukuange, ko e hā e kiʻi meʻa ʻoku ne kei taʻofi koe, siasi fakatahataha. Ko e kuonga fakaʻosi eni ʻetau moʻui ki he ʻEiki. Fiemaʻu ia. Let go. Hold on to Jesus. only true thing. Ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku moʻoni he moʻui ko Sīsū. Piki maʻu ai, piki ke ʻosi hoʻo moʻui. Koeʻuhi, kae tā e sitapa ʻe sitengi hoʻo pasipoti ʻi hoʻo moʻui ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Young people of the church, I'm speaking to you today because I was there. I was there. I was there where you are today. I used to listen to the Palesiteni malanga. I used to listen to the kau faifekau malanga. I was there. I was there. I was there, but I left the world. I put it in the grave. Because what? Because it made me look weak. It made me look like a silly person. Because of my reputation. Youth, Leko, I'm telling you, I ask in the name of Jesus, Leko, hold on to Jesus. You know, I never always knew this truth. ʻA e Palesiteni, ʻoku ou fakaʻamu mai naʻa ku ʻilo e moʻoni ko eni kuo u kei tupu hake. Naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au ʻa e lelei ʻo Kalaisi, ʻene mahulu atu he meʻa kotoa pē, ʻi he taimi naʻa ku kei toʻu ai hangē ko moutolu. Falala pē ki hoku loto. Falala pē ki hoku ongoongo. Ka kuo ʻosi e taimi ko ia. Ko e taimi ke tau fakahōifua kia Sīsū. Liʻaki. Tukuange. Fānau. Ko e tukuange ko tautolu, ko e tukuange moʻoni. ʻOku ʻikai ko e tukuange loi. Te tau ō mai pē ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki, kei pukepuke pē ki he kau mālohi. Te tau ō mai pē ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki, tau kei pukepuke pē, fai tokanga tapu. Tau ō mai pē ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki, kei mahuʻinga ange pē kita ʻi he ʻEiki. Ka meʻa ʻoku fiemaʻu ke ke tukuange, pea ke tukuange, ka ke moʻui. Puke kia Sīsū, pikitai, piki maʻu, ka ke maʻu e moʻui taʻengata. The equation is easy. Let go. Hold on to Jesus. And you will have your citizenship in heaven. Fakaʻamu e ʻaho ni. Talanoa e Saame, ʻa e natula hotau ʻOtua. ʻA e natula hotau ʻOtua, ka tau ka tangi ki ai, te ne tali. Sio ko e tangi ē mo e tautapa ʻa e fakaʻofa ko ē. Tangi e ʻEiki. Ka kuo pau ke tau liʻaki ke ʻosi. Selemaia 31, same thing. Ko e talanoa ko hono toe fakaako foʻou ʻo ʻIsileli. But before there's restoration, kuo pau ke ʻi ai e demolition ia before. Kimuʻa pea toki hoko e langa hake, kuo pau ke holoki ʻa e meʻa kuo tuʻa kae faʻu foʻou. Talanoa e Selemaia 31. Talanoa tatau pē pea mo e tohi Hepelū he ʻaho ni. Siasi fakatahataha. Naʻe ʻi ai e kau taulaʻeiki muʻa. Naʻe ʻi ai e tōtōʻonga lotu naʻa tau fai muʻa. Ka ʻoku ke kanoloto ko e talanoa ʻIpiseli ki he kāinga Hepelū, hiki mei he ʻataʻi meʻa ki he sinoʻi meʻa, moʻoniʻi meʻa ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻomi e kakai Siu ʻo fai e lotu, kae kei puluhi mai pē ʻa e tōʻonga lotu faka-Siu. Ko e fakalotolahi ʻoku fai ʻe he tohi Hepelū. Hiki. Hiki mo faliki e moʻui kia Kalaisi. Mou sio ko e liʻaki ia, ko e tukuange ia, ka tau moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tala kei kapa e folofola ʻoku teʻeki ke tau tō ki mala ʻo ʻatangi. Praise the Lord that we still have a chance to release, to let go, that we still have a chance to hold on to Jesus. We all made bad decisions in our life. All of us, we've all made wrong decisions. We've all turned down the wrong path in life. But if God can do it for me, me, a sinner of all sinners, a adulterer, a loser, if He can do it for me, what about you? What's holding you back? ʻA e meʻa ʻoku ne kei taʻofi koe. Fānau, ʻa e meʻa ʻoku ne kei lomi toka hoʻo moʻui. Tuʻu ʻo toʻo e pulupulu he ʻaho ni. Puna ki ʻolunga. Siʻi e talanoa ʻetau veesi malanga. ʻIkai ke talanoa naʻe tuʻu māmālie. ʻIkai. Puna. Puna ki ʻolunga. Because you only get one chance in this life. Fakatokangaʻi. Fakatokangaʻi ki he Pātimiosi. Siasi Tuʻatahataha. Ka misi e faingamālie ko eni, I'm going to miss out on my opportunity to have salvation. Still blind, talamai, liʻaki, ʻo ne puna ki ʻolunga. He knew this is my day. This is my day. I'm going to get my blessing today from the Lord Jesus Christ. No one's going to stop me, even though I can't see. Monūʻia ʻetau kau fānau. Tau lava sio. Tau lava ʻilo. Monūʻia ʻetau kau malangaʻi mei he tuʻunga ko eni e folofola. Sāpate kotoa pē, Sāpate kotoa pē. Ko Sīsū ena, ko Sīsū ena, ko Sīsū ena. Ka ko e fehuʻi, te ke liʻaki ʻafē ʻa e moʻui ko ē, ka ke puke maʻu kia Sīsū? Fiemaʻu ke ke fakatokangaʻi, fānau. Naʻa ko e faingamālie pē ʻaho. This might be your only chance. This is our Jericho. Jesus is coming down here today. He's here. He's here today. But are you willing to let go? That's the question. Let go. Hold on to Jesus. Ko e fakaʻamu e malanga ʻaho ni. Puna ki ʻolunga. Ko e faingamālie eni ke ke maʻu e moʻui ʻo maʻu ke lahi ʻaupito. Life in abundance is here. It's walking down here today. See, the problem is we see, but we act like blind people. Ko e palopalema ʻe tautolu he ʻaho ni, ʻoku sio hotau mata, ka ʻoku kui hotau mata fakalaumālie. Siʻi ʻahia mai pē Sīsū ʻo fakaʻaho hotau siasi, hotau ʻapi, hotau fale ngāue. ʻAhia mai pē. ʻE fakaʻamu pē ha taha ke ui ange, Sīsū, Hako ʻo Tēvita, fakamoʻui au. ʻIkai pē ke ʻi ai ha taha. ʻIkai pē ha taha ia ʻe ui atu. But he's there. He's here today. ʻOku ou tui ʻe toki fakakakato e ngaahi malanga ʻevangelio, ka mou tauhi maʻu ʻetau kaveinga ʻaho ni. Let go, hold on to Jesus. Tukuange, let go, hold on to Jesus. ʻI ai e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Pātimiosi. Ko e ngaahi step eni ʻo e liʻaki pe ko e tukuange. Ko e ngaahi meʻa naʻa ne fai koeʻuhi kae aʻu kia Kalaisi. Talanoa pē ki ai ʻa e folofola. Verse 47, I'll read it in English. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, "Jesus, Son of David, have mercy on me." The first thing we have to do is cry. Cry out to Jesus. Fiemaʻu ia ke tau tangi. ʻOku tau tangi, tau tangi moʻoni. ʻOku tau tangi pē heni pea tau, pea tau toe tangi tau tonga fitu. Kuo pau ke tau tangi. What do you have to lose? You don't have anything to lose, but you have everything to gain. Eternal life. The first thing is cry out. Ka te u pehē au, ʻikai te u tangi au, ʻoku ui ko e faifekau au. Naʻa ʻilo mai ʻe hoku kaungā fononga ʻoku ou tangi. Heʻikai te u kaila au ia, pe tangi kia Sīsū koeʻuhi ko e tangata mahuʻinga au he sōsaieti. Ngali vale ke u tangi kia Sīsū. What is it? What's stopping you from crying out? Call out, "Jesus, save me, have mercy on me." Repeat after me. "Jesus, save me, have mercy on me." It's easy. But it's not a cool thing to cry in front of your friends. It's not a cool thing because, you know, it's not a trendy thing to do. But in order to go to Jesus, you need to pray day and night. Day and night. Jesus, have mercy on me. Jesus, have mercy on me. Jesus, save me. Mercy kiate au ʻEiki. Mercy kiate au. Ko ʻetau tangi fakaʻaho. Tangi fakaʻaho ki he ʻEiki. Tautapa fakaʻaho ki he ʻEiki. Kae lava ke toʻo e pulupulu ʻoku ne kei kūmoa ʻetau moʻui, fānau. Meʻa hono hoko, press in. ʻOua ʻe fiu hono fai. ʻE haʻu pē ʻa Sētane, talamai kiate au, Masi, ʻamu hoka koe, ʻoku ke pehē ai ke puke. ʻOku ke toe tangi ʻo mo e tangi ke ʻi mahalo, ke ne lava ia ʻo solova e palopalema ʻo mui, ke ne lava ia ʻo toʻo e kau mālohi, ka mo e faitokona tapu. ʻAmu ke tangi pē ia, ʻamu hoka koe ke puke. But you need to keep pressing on. Hangē ko e folofola ko ē ʻa e tama ʻa e taʻu ni, kuo pau ke tau kakapa. Fakapuepue ʻoku tau fai, you have to keep on going. Keep on going. Your friends will tell you, "Stop, stop, stop, stop. Are you silly? Something wrong with you? Are you sick?" No. You need to keep pushing on. Pushing on. You know, there's days it's hard. I'm telling you. As a faifekau, there's days you feel like no one's listening to me. No one cares about me. But you know what the Bible tells you? So what? Keep on going. Carry that cross. Keep on following Jesus. ʻE fekau talamai ko e tapu. ʻI he taimi, hangē ko e lau punake. Pahi e loto, foʻi mo e laumālie, hake mo hifo. Talamai ko e tapu, pea ko e ʻai ke hake. Hoko atu, hoko atu e fononga. Press in. Ko e taimi ko ē te tau pehē ai, ko e taimi ia te tau lava ala toʻo hotau pulupulu ʻo siʻaki kae hanga ʻEiki ʻo fakapulupulu koe he tonuhia ʻo e taʻehala. Fānau, don't give up. Your life is just starting. ʻOku toki kamata pē eni hoʻomou moʻui he ʻEiki. Don't give up. Fiemaʻu ia. Fiemaʻu ia, fānau. Fiemaʻu ke mou talangofua. Talangofua ki he kau faifekau, talangofua ki he kau taki potungāue, talangofua ki he kau pule lautohi. Amen? Amen. Amen mai, amen mai ki, amen. Amen? Amen. Amen. Let go, hold on to Jesus. The last thing we need to do, talanoa ki ai ʻetau folofola. Verse 51 says, "So Jesus answered and said to him, 'What do you want me to do for you?' The blind man said to him, 'Rabboni, that I may receive my sight.'" That's the last thing you need to do today, is you need to say it. You need to say it. Fehuʻi ʻoku fai ʻe Sīsū he ʻaho ni, ko e hā e meʻa ʻoku ke fai maʻau? Pea ko e tali ia, Laponai, ke u ʻā pē muʻa. Kuo pau ke tau lea ʻaki ʻetau tui. Kuo pau ke tau lea ʻaki e moʻoni ʻa e ʻOtua ko ʻene folofola. Kāinga siasi fakatahataha, kau ʻapitanga. We have to say it. ʻIkai ke te haʻu pē ʻo tautau fakalongolongo. Ka ke ʻilo mai Sīsū ko e hā e meʻa ʻoku ke fiekaia ki ai. Ka ke ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku ke fieinua ki ai. But you have to say it. And say it with your life. Say it like you mean it. Talanoa ki ai Filipai vahe 4 veesi 6 mo e 7. ʻOua naʻa mou loto moʻua ha meʻa, ka ʻi he meʻa kotoa pē, mou lea ki he ʻOtua he lotu. Wow. You can say it every day through prayer, devotion, dedication to the Lord. ʻO tang, ʻo pē mahalo ki lolo malanga ko sa ka mo mo lolo tang. Ko e fakaʻamu ia. Kapau ʻi ai ha meʻa te ke toʻo mei he ʻaho ni, ko e fakaʻamu ia. Tuku ange, ka ke puke maʻu ʻa Sīsū. Let go, but hold on to Jesus. Ko e fononga ʻoku tau fai. Ko Sīsū, ko ia e sitiseni ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e passport ʻaʻaku ʻoku lau, ʻikai ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻoku ou fai, ka ko Kalaisi. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi, ko e taimi ʻoku ʻafio mai ai e Tamai, ko Kalaisi ʻoku fotu atu, ʻoku ke puleʻanga ʻo. Tō moʻoni ʻa e tau loto punake, te tau toki lau ai hotau muimui. ʻE tau kau ai he kalanga. Kuo pau ke tau fanauʻi foʻou. Born again. That's the ticket. Fānau. Let go. Hold on to Jesus. Born again. New life in Christ. 2 Corinthians 5:17. Become a new creature in Christ. Ko e meʻa ia, pe ko e pulupulu ia, ʻe fakapulupulu ʻaki e ʻEiki ʻo moʻui ko Kalaisi. Pea ko e pulupulu ia ko e multiple ia. Ha fonua pē, hēvani. Multiple ia, ʻa e pulupulu ia ko ia, ko Sīsū Kalaisi. Let go, hold on to Jesus. Hangē ko e worship team, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fōtua pē ʻi he kava e kosipeli fānau, ʻi he taʻafa. ʻOku mata fanongo mai ʻo mou hiva, Pambalela. Fanongo mai ʻo mou hiva. Hold on to Jesus. Ko sio maka fipe. Puke nima ua. Hold on to Jesus. ʻOku pehē loto pē, fakafetaʻi muʻa. ʻOku ngāue e ʻEiki ke lelei maʻa kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. Naʻe teʻeki ke fakatalanoa ia mo taki ko e worship team, ko e hā e kaveinga malanga. Ka ko e vale, tātai ke fanongo ange meni. Hold on to Jesus. Hold on to Jesus. Pea u sio mai ko e fine ko e fipe, ʻoku puke nima ua. Fānau, ko e puke ia. Puke like your life depends on it. Kapau te ke tukuange te ke mate. Fakamālō atu worship team e lotu. Mālō e fataki mai ʻetau ngāue. Naʻa mau toki haʻu pē mautolu ka kuo sanga mautolu langa ʻa e māfana ʻetau malanga he ʻaho ni. ʻOku fakamālō lahi kiate kimoutolu. Ka ʻi ai ke tuku pē muʻa ki he toenga ki he taimi ko eni e malanga he ʻaho ni. Fai pē ʻa e fakamālō. Fakamālō atu ki he Palesiteni. ʻOku ou tui pē ko e malanga fakaʻosi pē ʻi he lakanga ko ia ʻo e talēkita. Ka ʻoku ou fie fakamālō atu ki ai. ʻO falala mai ki he sevāniti ko eni. ʻE fai pē lelei taha, ʻe ʻikai toe tuku ʻa e lelei. Kole fakamolemole. Pau naʻa tō nounou, moʻoni pē ia. Ka naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe ʻikai siva ki ai, ʻa e ngāue moʻoni pē. Tangata ko e meʻa vaivai ka ʻikai ka ʻoku ou fakamālō lahi. ʻOku ou fakamālō atu ki he Sekelitali Ako Lotu, ʻAuliana Tuʻa. Mālō. Mālō e ngāue. Mālō e poupou. Mālō e tokoni. ʻI he ngaahi taʻu ko eni ʻoku tau fononga mai. Kau taki Potungāue, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Ko e ngāue ʻoku mou fai, ko e ngāue mahuʻinga. ʻA e ngāue ʻoku mou fai. Kau Pule Lautohi, ʻInisipēkita. Fakamālō lahi atu ki he sevāniti. Sevāniti taʻehono. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga, pe ko ha lea ʻe taau. Fakamālō atu e talangofua mai mei he taʻu ʻoku tau fononga mai. Ka ko e ngāue mei he ʻEiki. Ko ia ʻEiki ʻo e taʻu. ʻOku fakafetaʻi lahi. Pea mo e talamonū mo e ʻofa lahi atu ki he talēkita foʻou ʻo e ongo Potungāue, Sione Lātūpaea. Sione, talamonū atu mo e lotu. Ngāue hoko atu, ngāue ʻa e ʻEiki, tauange ke fakamonūʻia koe. Hangē ko e tuʻutuʻuni kuo fai ʻe Tangataʻeiki, ko e kiʻi uma ē, kei heni pē ka ke fiemaʻu. ʻA e kiʻi uma ko eni. Ko e kiʻi uma masiva pē. Kiʻi uma ko ia ʻa e meʻa ki he lau, ka ko e uma ē. Ka ke fiemaʻu e uma ko eni, fai te liha. Ke fai haʻo tuʻutuʻuni mo hoʻo fekau. Fakamālō lahi atu, siasi. Kiate kimoutolu kotoa pē. Ka ʻoku ou tui ʻe toki kakato ʻeku fiefia he ʻaho ni, ʻe tau lava let go, ka tau hold on to Jesus. Amen. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue he ʻaho ni, 439 ʻa e himi mo tataki mai ʻa Tuku Tavita. ʻOku ʻi ai ha kātoanga ʻoku putea ʻe he ʻOtua, maʻa e kāinga masiva ʻi he tukui fonua, ka ʻoku ʻatā ʻa hēvani. Tala ke haʻu pē ʻa e motuʻa, tala ke haʻu ʻa e tamasiʻi, tala ke haʻu pē ʻa e fonua, tala ke haʻu ʻa e fāmili, haʻu ʻo hū ʻoku ʻatā ʻa hēvani. Veesi fakaʻosi. ʻOku lahi miliona siʻi kāinga kuo ʻi ai, ka ʻoku kei fanongo noa, he ʻoku lahi ʻa hēvani, haʻu ʻo hū ʻoku ʻatā ʻa hēvani. ʻOtua, mau fakafetaʻi. ʻE maʻu koloa pea mo e maʻu ʻālelei. ʻOku ke fai ʻaki ʻemau fononga mo Sīsū. Fakafetaʻi ʻemau laumālie kuo hokongaki pē mei he ʻilo hākai. ʻOku kei tokamālie pē ʻa e ngaahi faiʻanga ki he tangata. ʻOku kei ʻi ai pē ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e polokalama kuo fai hono fokotuʻu. Tēpū pea mo e fungani ʻe fiefia. ʻOku kei fakafaingamālie ʻemau fononga mo ʻemau moʻui. Fakataha pea mo ʻemau fānau. Fai homau fakakoloa pea mei hoʻo folofola. ʻOtua, ʻoku mau tala ai, ʻoku mau fakamoʻoni atu ʻi ho ʻao. ʻA e taʻeʻoua hoʻo fakakoloa kimautolu he mānava ʻo e moʻui kuo mau veʻehala he tāpuaki. ʻOku mau kau he pasipasi nima pea ʻo makatuʻunga, kuo mau veʻe tonu he tāpuaki. ʻOtua, naʻe ʻikai te ke fakamoʻui noa kimautolu pea mo ʻemau fānau, ʻo ʻomi ke fai taʻu ʻapitanga ko eni. ʻA e ʻapitanga ʻoku mau feia he taʻu kotoa pē. Ko ʻemau manatua ʻemau fānau pea mo e hako ʻo e siasi. lelei honau ʻaho pea mo honau teu. ʻE lelei honau kahaʻu mo honau kuonga. ʻI he fonua mo e puleʻanga, he ngaahi loto fale ʻo e fāmili. Kae hulu atu he lotu ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻOtua ʻemau koloa. Mau koloaʻia. ʻOku mau tui kuo na pangapangamālie e fekau he loto pea mo e laumālie ʻo e fānau pea mo e siasi he ʻaho koloa ko eni. Ka mau lotu pē muʻa ʻOtua ke mau fai tuʻutuʻuni pea mo ʻemau fānau fakataha he ʻaho ni. Mau ʻilo naʻe ʻikai te ke ʻomi noa kimautolu. ʻE ʻomi kimautolu ke fakaongo mei he niu vakai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tuku ange. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke mau puke ki ai. Taumuʻa ʻemau fononga ko e ʻitāniti ʻo e ʻAfiona pea mo e moʻui taʻengata. Pea kuo ke ʻosi fai ʻe koe he kolosi homau fakatau. Kuo ʻatā ʻa e kolo kia taha. Kia taha pē kuo taaʻi ai e sitapa ʻo e puleʻanga ho ʻAfio ko Sīsū Kalaisi pea mo eni. ʻOtua, ko ʻemau lotu ia kuo tō kakato ho sevāniti pea mei he niu vakai. Fai hono uki e toʻutupu, pea ko e toʻutangata ʻo e siasi. ʻOtua, toe ngāue pē mei langi ʻoku vaivai pē fai ho siasi. ʻOku ʻalu atu e toʻutangata, kae haʻu e toʻutangata. ʻOku kei tatau ai pē foʻi māmani ia. ʻOku pehē he toʻutangata, hangē pē te nau ʻosi ki hono fiefia. ʻOtua, ʻe ʻosi e toʻutangata, kae hoko mai e toʻutangata. ʻOku kei tatau ai pē ho māmani. ʻO fekau kuo ʻomai, tuku ange ʻa māmani. Tuku ange ʻa māmani. Pea ʻalu ki he puleʻanga taʻengata ho ʻAfio. Pasipoti ʻoku taha pē, ko e ʻiloa ʻia Sīsū. ʻOtua, fakamolemole ngāue mai he loto pea mo e laumālie ʻemau fānau. Muʻa ʻa e folofola ʻo e ʻaho. Fai atu honau liuanga. ʻOtua, ke hoko ʻa e fakaongosia ʻoku mau fai he taʻu kotoa, ʻo na hoko ko e mau fakaongosia noa. Tuku ke hoko ia ko ha halanga monū ke aʻu mai ai e ivi pea mo e mafimafi moʻui ko e ʻAfio. Fai atu homau fakakoloa pea mo ʻemau fānau. ʻOtua, ko ho sevāniti ʻoku ke fakamāvae pea mo e fekau ʻo e ʻaho. Mau lotu atu ki ho ʻAfio. Ko e ʻuluaki mahai, fai pē hono fakakoloa. Pea ʻoku ke ngata fatongia kotoa pē. ʻO fai atu hono fakakoloa ʻe he ʻAfiona, kau māmā fāmili. Tuku ke hoko ʻene fai ngāue, ngāue, ngāue fatongia. Ka tuku mai ke tau malinga, pesi, tāpuaki, fakalangi, fai atu hono fakakoloa. Ke tuku hoʻo maama. ʻI he tapu ʻo mei langi ʻo hulu ko honau ʻaho. ʻOtua, toka mai ʻa ho hōifua he ngaahi faiʻanga ʻakakanga. Fai mai ʻa e langi na hono fakaola e toenga e ngaahi fatongia. Ka ʻoku ʻi ai ha langilangi, ʻe langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau manatua fāmili ko eni kuo ʻoʻona mai he ngāue, kuo tō takutaku ʻa e taufa honau loto fale. ʻI fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna ʻAlunola, pea mo e ui māʻoniʻoni ho ʻAfio, kuo fai ke moʻui ʻa e faʻē. Fakaʻosiʻosi eni e kau paionia. Naʻa nau fakamolū honau uma, ka nau kau hono tā e funga maka ni. Ke mau ō mai pea mo homau toʻutangata ʻo fakamalumalu. ʻO mono, ʻo tali kakato e ui ko. ʻOtua, neongo ko e fakamasiva ka kimautolu mo e siasi, ʻoku fakakoloa ia ki taʻu. Ko ʻemau lotu pē hono, pea mo hoʻo fiemālie. kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e ʻaloʻofa mo e koloa kotoa pē ʻo nā hina.